Welcome to the DAZN MMA Show. This is Dan Hardy. Sean O'Connell is away, but I am joined by a very, very special guest, one of my personal favorite fighters, very big inspiration for me, Buakaw Banchamek. Welcome to the show. It's a real honor to have you on the show, my friend. All right. Thank you. You're the biggest Muay Thai superstar in the world. You've achieved everything that there is to offer in the sport. What keeps you motivated? What keeps you going these days? ที่แรงผลักดันมันอยู่ที่ The inspiration really comes deep down from myself. I really like the sport of Muay Thai and I really want to grow Muay Thai. I really want to spend my time, sacrifice my time to be here the longest that I can. I want to build the history. I want to build the legacy for myself and also for the sport of Muay Thai. I want people to see that fighters can last a very long time and create motivation and inspiration for everyone. And yes, and I want to create the last long legacy for myself and for the sport of Muay Thai. And apart from that, I also want to have new ways of showing my skills and new innovative way of fighting as well. So I remember your fight back in 2004 with Masato, some of my favorite fights, but it's amazing. It's nearly 20 years ago now. How has your training changed over the years? Do you still do the same things that you used to 20 years ago? แน่นอนครับเราจะพูดถึงเรื่องการซ้อม Definitely, it cannot be the same. I cannot train the same way that I used to be training when I was very young, maybe 20 years ago. So now I focus more on the skills side, the technical side of training and fighting. And I learned how to manage my energies and power both in training and in fighting. And that's the reason why I can sustain my career for a very long time. So in 2022, you returned to the Rajadamnern Stadium after many years of fighting abroad. Sold out, a huge crowd, really good reception. How important was that fight to you? You broke so many records and stuff. จริงแล้วมีความหมายและสำคัญมาก It is very meaningful for me and it has been another important step for me. I'm very happy that a lot of people come and we were able to sold out the stadium. And the special thing that is very meaningful for me was that since last year we were able to attract a lot of new fans to Muay Thai stadiums, especially people who have never stepped into the combat sports stadium before. We were able to convert a lot of people to be fans of Muay Thai and combat sports. And since last year, we have seen a lot new people who either join and train Muay Thai for exercising and also start training Muay Thai to hope that one day they can be fighters. It's very important for me to show everyone again what I can be and show everyone again that I can keep my standard, and I hope that inspired a lot more people. And a lot of people have been excited to see yourself fight Yoshihiro Kido. Tell me about this fight. Are you excited that this fight's finally happening, and what are your thoughts on your opponent? มันมีความหมายสำหรับผม It's a very meaningful fight for me and it's very special in a way. When I think about it, it's almost like a destiny that is almost we turn back the time and we go into like a time machine to fight each other, because we have been fighting in the same division and even in the same promotion and tournament, and it's at time it seemed like we would have fought many times before, but because of the destiny we did not get to fight until now that we finally get to fight. So it's very special and it's almost like a destiny for me, and this is again another fight for me to prove myself that I can be the best of the generation for kickboxing. And it is the important fight that I can prove to everyone that I can sustain the longest in the generation, and I can be the last man standing in the era. And what are your thoughts on Kido's style? He's a southpaw, he's very tall and quite awkward. Like, what things do you have to be aware of, and how do you see the fight playing out?
ก็จริงๆเราก็สไตล์การชกเพราะเราเคยดูมาหลายๆไฟ I ท์ have กับการชก seen ของเขา many of ใน his fights ในครั้งที่เคย before, ร่วม and รายการเดียวกันก็เคยชก and for ครั้ง this เดียว fight, นะ I เพราะ think ว่า I have to focus ส on ไตล์ของ the เขานะ the ต้อง basic ใช้ and the ต้องใช้ rhythm สเต็ปมาก of ขึ้น the fight. นะครับแล้วก็ I have ต้ to องใช้ be จังหวะให้มาก very ขึ้นเพราะว่าเขา strategic อาจจะเป็นมวย in ที่ my style of ที่ไม่เข้า fighting ที่มาก because จะ he's เป็นมวยที่ very ที่ dangerous, ที่ especially ที่เป็นสเต็ป especially เก่า on ต the ลอดเวลา awkwardness นะครับ of แล้ว his ก็ fighting ต้อง style ทำยัง and ไงที่มันจะ also ที่ his เราทำให้เรา strange ออก way ลูก of ได้ชัดเจน landing มากขึ้น his นะครับแล้วก็อาจ weapons. จะระวัง Those เรื่อง unpredictable อาวุธที่ moves are very dangerous. เผลอ So I นะครั have บ to อาวุธ make ที่ sure แบบ that อา I จจะ โดย focus ที่เรา more ไม่ on my ไม่ได้คิด speed ว่าจะ and เอา my เอา basics อาวุธ โดย and ที่ my rhythm in the fight, and I have to be very strategic. You've announced a fight with Manny Pacquiao in 2024. How did that fight get made, and what makes you excited about fighting him? ก็ไฟท์เกมไฟท์นี้ก็เป็นไฟท์ที่ทุกคนก็อึ้งๆนะครับไม่ใช่เฉพาะ It is a แค่ผมอึ้ง surprising ผมก็ fight ยังอึ้ง for นะครับสำหรับคนที่ everyone, โปรโมเตอร์ที่ not only สำห for รับ the โปรโมเตอร์ fans ที่ but จัดขึ้น also มานะครับ for ก็ให้ myself มอง as แต well. กต่าง It's beyond ในควา my ม own เป็น expectation, but I ที่ think มัน that เป็นเรื่องก it ลาง is ใน a ที่ new อยากให้เกิดขึ้น dimension นะครับ for อาจ the จะ combat sport in Thailand, อา and จจะ it's ตื่น a เต้นสำหรับ very exciting คน fight ดูแต่ for ละคน everyone, ด้วยนะครับ including แต่ว่า me การ myself. ชกไฟท์นี้ It เกิด is ขึ้นผมคิดว่ามันก็เป็นไฟท์ที่แบบสำคัญ also อีกไฟท์ a หนึ่ง very สำหรับผม important step นะครับ for ที่จะ my career มีการต่อ because สู้โดย boxing เป็ is น a กฎ new กติกา rules ใหม่ set นะค that รับ I แล้ว have เป็น never การ compete in เป็น before. การ So this ช is กแบบท้าทายนะครับ one แล้ว of ก็เด็ด the เดี่ยวใจผม most เหมือนกันว่าจะ challenging ใช้ก things ติกา that แบบ I would ที่ตัว do เองไม่เค in ย my ใช้มาก่อน career, จะไปสู้กับ and มันได้ it แค่ไหนนะครับ took a แต่ lot สิ่ง of ที่ผมมั่น courage ใจก็คือ for me ผม to accept ผม the มั่นใจ fight, ว่าผม but I'm very confident that I'll do very well. I'm very excited about it. It's going to be a really interesting matchup between two legendary fighters. So you're fighting Rajat MMA World Series December 2nd, and then you've got the Manny Pacquiao fight. Is December the last time that some people will get to see you fighting in Muay Thai? Will you be stepping over into other combat sports after that? ครับจริงก็เป็นอาจจะเป็นช่วงท้ายๆนะครับก็ Possibly เป็น it can be แล้วก็การวอร์ม my last few ความเหนื่ fights อยความ in Muay Thai and นะครับ kickboxing การออก rules. กำลังกายไป But ในตัวด้วย another เราจะ importance เราไปชกกับ of ใคร these เนี่ยเราช fights กหลาย is ๆ that คน I นะครับ feel แต่ like ว่าสิ่งที่เรา when ทำ I'm นั้นเรา staying อาจจะมี very ไฟท์ก่อน active, ก่อน I สู้ can get นะครับ myself warm ที่ and ที่จะ I เสม can อ be นะค active รับ and แล้ว I ก็ can ในสิ่งที่ prepare อาจจะ myself even better มีไฟท์ to fight a legend like Pacquiao. อืม What are your thoughts on the growth of Muay Thai and kickboxing over the last few years? I mean, you know, Rajat MMA Stadium's got fights every night of the week, including the World Series. Like, are you excited about the growth of Muay Thai, and where do you see it going? ก็จริงๆเรามีความดีใจเพราะ Super ดีใจ happy. มากครับ I'm ที่ super มี super แบบ happy to วง see กา the ร growth นะครับอย่าง of เช่น the sport of UFC Muay เกิดขึ้ Thai นผมคิด and ว่ามันเป็น especially เป็น RWS สีสั because นใหม่ I นะครั think บ that Rajamnaran World ที่ Series คน have จะได้ built เห็นในกา new ร environment, มา new ชมนะครับแล้วก็ ecosystem, มา and also new สิ่ง things แวดล้อ for ม the ที่ sport ทุก of คนได้ Muay ได้ Thai, ได้ and ได้ the เห็น production ความอลั and งการ everything is แข่ง very grand. เร้า I ใจ believe เกิ that ด this ขึ้น can บน take บน Muay เว Thai ที to ตรง be นี้ a ด้วย global นะครับแล้วก็ sport ผม in ดี the ใจที่มัน future, จะ and เกิด Rajamnaran ไป is ข้างหน้า definitely the home of ต่อ Muay ไปอาจ Thai, จะมีมวยเย and อะ I ๆนะครับทั่วโล can ก see นะครับ that ไม่ใช่เฉ in พาะ the แค่ future เมืองไทย every ทั่วโลก Muay จะ Thai มาดู fighters in the นะครับ world would want to ที่ come and compete เว at ทีมวยราชดำเนิน Rajamnaran, which is เพื่อ the ที่จะส home ร้างให้ of ทุกค Muay นได้ Thai, เห็นว่า and เฮ้ it ย can ที่นี่ be เป็นจุดศูนย์รวมที่ Rajamnaran will be ทุ the กคน mecca ต้องผ่านเวที of ต่อ the ไป sport of Muay Thai, where everyone would fly in and compete to be the best of the sport. So aside from your fight on September 9th against Kido, there are some really interesting fights in the 154-pound division. What are your thoughts on those fights, and who do you think we see in the final? เพราะว่ามวยเหล่านี้ที่ It is เข้า the มาเรา final รู้ four ว่าเป็นมวย already, ที่ทุกคนก็ very เห็นอยู่ late แล้ว stage จ in the ริงๆทั้ง tournament, จริงๆทั้ง and ทุกคน all of เลย them, นะค all รับ of the ใน four จุดนี้ are ก็บางครั้ง top ก็เราเรียก level ว่า fighters. ยาก They เพราะว่า are all very ทุก good, คนเก่ง and หมด their เลย levels นะ are ครับการที่ very บอกว่า similar. มัน They อยู่ are ที่ at ควา the ม same top level of ค the วามแก้ sport เกม right ของแต่ละ now. คนเพราะว่า So นั I กมวย think that it ทุก really รุ่นคือ depends เท่า on เทียมกัน who หมด have นะ the ครับ better เก่ง game ๆหมด plan ก็ on คิ the ดว่า day เรายาก and who มาก has นะค like รับแล้วก็ better วันนี้เป็น strategy coming into the วัน fight, ชกที่ and ผมคิด the ว่ามัน best น่าดู นะครับ men แล้วก็น่า on ดู the night ส่วนผม will ก็คิด win, ว่า and เป็น it's very difficult เป็น to รายการ predict, ที่ but ผม it's เคย very exciting
to see. I will also be there for sure because I will fight there, and I will make sure that I will watch all the fights as well because I'm very excited. Well, yeah, me too. Absolutely. I'll be watching your fights. Buakaw, thank you so much for your time. Good luck in September. Good luck in December.
good luck with Manny Pacquiao and whatever else you decide to do after that. It's been really great talking to you, and you know, good luck with everything you do. You've been a huge inspiration to me and a lot of other fighters. So Thank you. we appreciate you very much, my friend. Thank you. Yes, thank you, sis.